Lukuro Chugya Jorawo, Hamia Jorawo no Tongo. 26 Asrambari, Constituency ni tipra motha ni Shenkaragro. Obo haino lai thangnai led khepeng rai de bormani sajla Luges de Borma. Omor bisi nei sak hame angei thei thangjamani nukhong 26 Asrambari, Constituency ni tipra motha ni warriors rok je mansak thangri chubalakya. Logyo tongo Kwai District Zonal Chairman Boram Ganang Subol Singh, Kwai District Working President Mochang Trithi Deborma, No Karibo, YTF Day TWF ni Adongrok. Juni haini hai jini 26 Asrambari block committee by khobjak jini pochim champasara ward nong 5 jini khobjak bukhuk bini nukhong bini sajla langma saji thamani yaglo jungbrona kisicha chobanani phaijaka jung joto jani je chuktui jung kisicha chobalai rangkhanglai brono tini chobalaikha umani bichinti khai jini bubagrani je dagimani bin dagimani bichinti jung param cheyo jotono chugezaro kisicha jotono jung rang pisa khanglai mai ke chubalai tongo te oboni bisingtei borok bo chuba chumanai boni nukhongni je paithak ni pandawo borok kisicha chuba chumamana bisingtei boni nukhongni hete o hamaribo chini bubagrani sakao phaitun aboni bisingtei o hamari bisingtei bubagrani saksori hambai mai keno boni hamari bisingtei bo ragai phainai te busani sala chin dafani bangai chini amchuni bangai chini hastani bangai te o kaham samungo khaimanani bangai bubagra saklawi phaitu moni bisingtei bong nukhongga chubama bisingtei isone hamaribo amai keno mantun chini bubagrani sagawa asumsanai hambai amai chini media person sono sungtini haino hai tesha chini 26 Asrambari constituency ni ingoi west ambassador bisini 5 number wato chini taku siglano lodges binbungai bothanai koidin age thitaka saksori hamiangai bothithang mone ulo sungbong ni nong nukhong phakya phaine mani brok ekdom chukje nukhongo chukje nogoi sungtini chini Asrambari 26 Asrambari tipra motha ni sungbong nukhongo haino hai bini paithok ni bini tamnai panda eba 13 din sungbono kisa sung subasu khainai phalakya sungro bongno kabang rang pusari me phono marung kicha alu kicha tei tuini kendok sung kicha rina hei phalakya sungro phaitane sungsa phaiman jaka chini khoi district zonal chairman brongrang bisudeboma tei chini 26 Asrambari block vice president chini brongrang Subol Singh tei block committee member chini takuk Monoranjan tei chini monitoring vice chairman brongrang Manok tei chini takuk Bontu tei chini takuk Pongkos bro sungai bosa phaiman jaka abono sung phaiman karon kai chini bukha sung sosumai uyung tongo chini borong sung subana bagai sung jekhane khobor mano ba sung saimona abo haija kai sung chini bubagrang bisintui sung subana bagai sung sosumai redi tongo ebong subai ba tongo chini takuk lodges bong nukhong kai bini babu thithangjak bin babong bong kai khepeng rai bin babu agino saksonai bin babu thijak bin babu kurui te angana bojak no nukhna chini bukhuk ani toino bogo chingana bojak bong nukhongo tau tamnai income khaino kya bukuri on bagai chung borno kisa boni paithang ni terdino chung suba jokhaina ni phainamani hambai kene bubagra ro gano sayo khaye angaba hamdaka am kingo no boi bara hamdaka ta ana hamdaka ni kai ka mani tira alora ngai mai ro khaye ang ke sayo makha ang wasuk hamdaka